Chitariki nibere chi'omotienyi o kianda omwaka bwe chirubere 24, chinsani isano na ibere chia bono omobaso, ase neroberi oboikeranu okwaneke buna ngokoretera ande amang'ana amayia buna abere kagoateka korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Mwanche morigererie nabo okogenda gotobwatia ase chinsemo chiria chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, ewebsite www. Ndizitv.net Ritere nenkerubo Frida, noria okoenekia buna chibicha neriogi ria goikera asore ase enchera ya bene, nere Lydia Mose. Tosika tonyegera ngoirana ande ase egeka eke kere bosio, erinde ngomanyie amange ase enchera y'obweng'e. Mwanche omorigereria ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia ebiro ebiga ekero tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii anene korwa ase ekaunti ya Nyamira ase ngokomanya buna nigo egati y'abamenyi korwa ase omochie o Magombo oyogotoka ase eward ya Magombo babere bagwesokia bene naboigo kogania omochie oyio gokinigwa erinde obe gokobakonya gosangania egetaseni kia Ndizi TV Nigo babakoerera egati y'ebinto biria bibaborete anene chipaara, chinyagitari, chitaya naboigo chinyomba chia kebara na egati y'ayande amange. Nonya nabo nigo baboria omo MCA bwe ward eyio koenekia buna ngobwaterana are neserekari ye county ya Nyamira erinde gokinia orogongo orwo. Amagombo nentambe, egote ere egari echire oo, egote enyene ere epara ensemo, chicho ase abanto bagochia neache enke chitindi korora gose nero. Omonto okorigia kwarigia kogenda chio ase epaa ime noo ogochia gose hoteli eacha. Chingaki chinyinge magomba aye mono chinsa chia botuko, nigo okonyora egesunte kere magomba goetera esitima ogotaba amagomba ase chingaki chinyinge, magomba ya esitima ase koba ororo chidakika chinyinge ase gokora rituko. I think ng'ere ase koba negekone kiaba. Magomba ntobwate national school, ntobwate problem na internet. I think esukuru na Nyambari we need either a fiber connection gose very high speed internet eye totabwati. It's a national school, it's a shame, I think ecounty it has not done any input gocha iga iga ase emarket yaito. Ntobwati street light, estima egocha yagenda enauri, na amagombo iga ntobwati mache. Mindaria echi ki twakoete noborai obo, ogatotebia chipara ntorore, chinyagitari iga iga chiaito iga iga chiamagombo ward, igo chichandegete amarwe amarwaire iga aro ororo lakini abang'ina bakoenda ororo ki bagochi koboria ng'a no baigwe nonya na entetere iga epoison amarwaire aya abo ekanyere echi basuke gochia estep ende ya motwe, twanyora ng'a nonya na entetere teiyo ororo omonto araegwe, asukigwe gochia naende ekewango kende. Igo omoeso omwesimigwa oito mindaria echi tware kogosaba, rigereria ase ensemo ye chipara, chinyagitari. Onde taiyo obwate siasa ne ecounty ya Nyamira government. Intwe na abanto ba Nyamira, naende ntwanchete omogabana oro Nyaribo. Nyaribo tiga atokonye, babwaterane na abachumbe baroo. Ekero babwatanire, ebarabara nkero ero obotenenku ebogocha. Egati y'abarai nigo bagenderete kogokera obokoreri bw'omorai bw'ense anene ase okobwatania Abakenya. Okwana omoseneta bw'ecounty ya Meru Kathuri Murungi nigo aeneke buna ase entunde entang'ani gesa ense ya Kenya yabete gekonyora obosibore nigo Ruto abeire ekiorokererio ekiya anene ase okorenta ebisaku ao amo Naboigo kosukia Kenya gochia bosio. Boigo nigo agokera egetambokero kiaye Ruto ase okoenekia buna nkoruto tare amagenderero ase aenekia komobwatesia erinde goikerania obokoreri obuya ase ense ya Kenya. Rais, nataka nikushukuru sababu nilikuwa nawe hapa tarehe moja June wakati wa Madaraka, na wakati uliahidi hii stadium utarundi tena after 2 months, na kushukuru sababu ya kurundi kuangalia kazi yako mwenyewe. Wewe ni ground master wa mambo ya maendeleo ya Kenya. Na rais, kitu ingine nikwambie wewe, kuunganisha Kenya ndio umepata ile marks ya maana. Na tangu 1963 Kenya tumekuwa tukitengana kila siku. Watu wa pale wanaitwa wa Lake, wengine ni wa Left Valley, wengine ni wa Mount Kenya, lakini kuunganisha Wakenya wote Mimi ndio nasema umepata answer ile italeta Wakenya pamoja na tuendelee. Mimi mahali ninatoka pande ya Meru na Mount Kenya, hatutaki kuachwa nyuma katika hii safari ya kuunganisha Kenya, na sisi tuko pamoja kabisa 100%. So rais, tunakushukuru na pale inaitwa mlima, sisi tuko na wewe 100% katika kuunganisha Wakenya, na tunakuomba pia ukuje huko safari ingine, urundi hapa Bungoma, uende sehemu zote za Kenya, sababu Kenya saa hii ndio tumeiva kabisa. Nikiona Atandi tukiwa kwa kanisa moja na yeye, mimi naona kweli hii ni new dawn ya Kenya, na wito yangu ni kusema one nation one people. Sema Chingaki echio boigo nigo omobunge Kimani Ichung'wa bagakwerera obuya bw'okorenta abakenya amo anene ase aenekia obomo na boigo omorembe. Nonya nabo nigo agikeria abarai bari bagendete korenta ogwatananika ase serikali gwetera obogesaku na boigo gwetera korigereria orogongo oromo. Boigo nigo aboria abarai gochamo erinde gosikia Kenya bosio. Wewe umetuonyesha mkiwa na Papa wa Roma na Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga mambo ya umoja wa nchi yetu, na watu wa Bungoma, watu wa Nyanza, watu wa Mlima Kenya, wale wote ni watu ambao wanataka sisi wote kama Wakenya tuishi kwa amani. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie leo tukiwa hapa Bungoma, usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali, na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Sisi wote kama Wakenya, tuwe ni Wakenya kutoka Mlima Kenya, tuwe ni Wakenya kutoka Bonde la Ufa, tuwe kutoka Nyanza ama hapa Mulembe Nation, sisi wote ni Wakenya ambao tuko chini ya serikali ya William Samoei. Watu wa Bungoma mko hapo? Mutakataa watu wa kututenganisha kwa misingi ya ukabila, misingi ya maeneo tutokako, ama itikadi za mambo ya kibinafsi. Haya yote tukomeshe, tuungane na rais na viongozi wengine wote, tuunganishe wa Nonya nabo nigo abarai aa bagendete kogokera etara y'omorai bwense ase chinsemo aa ase ekerenga kiaye kiogosioria amagenderero. Nigo bagokeire obomo bwa abamenyi korwa ase county ya Bungoma erio gosikia ense ya Kenya bosio ase korende basegete omorai bwense Ruto kogenderera koreta ebisaku bionsi amo nabo igo koeneke buna Kenya yabere koba eyemo. Rais, tunakushukuru kwa kufika hapa siku ya leo kwa kuzindua miradi hii na kuangalia miradi yetu hii ili tusonge mbele. Tunakukaribisha tena na tena, tukue hapa ndio tusonge mbele. Mungu awabariki sana. Asanteni sana yetu ambao tumetoka kule mbali, ni kuleta shukrani za kipekee kwa kuwa nyinyi wana Bungoma mlihusika pakubwa kwa kubuni serikali hii. Sisi wale ambao tumetoloka zile sehemu za mbali tulikuwa tumeona ruwaza ya Mheshimiwa Rais na tukamuunga pasi na kujali ukabila wala dini. Na sasa nyinyi wana Bungoma nanyi mkaingia kwenye meli hiyo. Hivi leo rais anaunganisha Kenya nzima na sisi wote tuko nyuma ya rais anaposhikanisha Kenya yetu iwe Kenya moja chini ya rais moja, ndio tuweze kufanya maendeleo kwa kona zote za Kenya. Pokeeni salamu kutoka Dagoreti. Kule Dagoreti tunaishi na watu wa Ingo. Watu wa Ingo ni wengi kule Kawangware na wamenituma na salamu. Asanteni sana. Mimi nataka tu kusema mambo mawili. Siku ya leo nimekuja kuambia watu wa Bungoma asanti, asanti, asanti sana juu tulipohitaji kura za rais wetu ni nyinyi mlipatiana zile za mwisho na akapata ushindi. Kitu ya pili, Your Excellency the President, nataka kukuambia ni endelea kushikanisha Kenya. Usiuziwe uoga na mtu. Wewe ni rais wa Kenya mzima, kabila zote ni zako, zilete pamoja, tukuwe na Kenya moja, maendeleo ikuwe moja na Chingaki omogiro bwaborokia ogendete koenekigwa ase chinsemo aa nigo yabetereire chisukuru aa gosieka naboigo abana koirananka eya bwango iga na esukuru ime ye county ya Nakuru ase oboteneneri bwa esukuru ya Jomo Kenyatta bwaba bokorika riuko aa gochia ase abaibori na kobagania kobaoyia abana babo goika omogiro obere kogoika omoerio. Mimi ni mzazi wa shule ya upili ya Jomo Kenyatta, na leo asubuhi tulipata ujumbe wanafunzi wanarudishwa nyumbani, na walikuwa wanarudishwa nyumbani hususan kwa sababu kulingana na ule ujumbe ni kwamba kulikuwa na presha kule shuleni ya wanafunzi, na ni kwa sababu tu hakuwa na walimu wa kuwafunza, na wale walimu waliokuwa pale ni wachache ambao hawangeweza kuwachunga vizuri ama kuwashughulikia ipasavyo. Ndiposa mwalimu mkuu akapata hekma akawaambia wazazi, akatutumia ujumbe akatuambia wazazi, mwatarajie watoto wenu masaa yote kutoka hiyo masaa ya saa 12 na dakika 10 hivi. Abalimi nigo baborigwe kweneke buna nkoba bare maiso chingaki bakogura embusuro yogosimeka okwana abobisa korwa ase wizara y'oboremi nigo basemirie abalimi kweneke buna nkogora bare embusuro yokorwa ase chiduka chichabere chikoenekigwa naboigo koringorigwa ne serikali erinde kweneke rigesa rikerano. And why we are emphasizing the use of certified seed, you know that farmers use other materials which sometimes don't give the expected yields. Two, the seed from Kenya Seeds and other licensed companies are certified in that the germination rate and other variables are determined. But when you buy other materials which are not coming from these licensed seed companies, Kenya Seed and others, you can never be sure that you are doing the right thing. The main theme of our research field day ni kuhakikisha kwamba vile nimesema tumefanya utafiti muhimu, kwa sababu chakula ndiyo kazi kubwa ambayo tumepewa kama kampuni ya Kenya Seed Company, kuhakikisha kwamba we have enough food in this country through certified seed, and that is what we are doing as a company, and we continue doing that, Bwana Waziri, to ensure that we have we, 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 we have enough food, of course through the certified seed that we have. Okong'usana na igoro y'endemero nigo koendete koenekigwa ase county ya Kajiado ase gati y'abaraikorwa ase orogongoro babere bagwesokia bene naboigo kogikeria egekorwa kiogosira gwechi title deed korwa ase egetaseni kia abanyanyimbo nonya nabo nigo baganire omo inspector general kobwaterana omwaziri bw'oborendi bwaime koeneki buna obotuki bwabeire bogokorekana bwaikeranu erinde abamenyi ba orogongoro babakoenyorera chi title deed chabo. Iko na more than 400 title deeds of the citizens of Kenya right now is hanging nowhere, it is not known. Haiwezekani na hatutakubali. Before we give you summons to come to the Senate, make sure that safe is back to the people of Mlima. Hatua isipochukuliwa ipasavyo, jamii hii wataendelea kufunga barabara, wataendelea kufanya maandamano, wataendelea kufanya furugu, na muda sio muda tutakuja kukosa amani ambayo tumefurahia kama Kajiado. Mimi nataka serikali yetu ikiongozwa na Profesa Kindiki Kithure walete sanduku ya wenyewe. Profesa, tutakupatia nafasi, fanya uchunguzi, fanya ujasusi yako, na wale ambao walifanya hiyo kazi wapelekwe kotini kisheria. Hatuwezi kaa na security pamoja saa ile hatuna safe yetu. Safe yetu hatuombi, ni lazima safe yetu irudishwe. Okoborwa kwa oborendi nigo kwabeire gokoenekigwa ase ekaunti ya Garissa ase abamenyi b'orogongo orwo babeire bagwesokia bene naboigo kwemurunganeria eserekari. Nonya nabo nigo abobisa batenenete ebitago ao bi'oborendi babe bagotwara egeikaro kia bene erinde kobeka emeroberi emeikeranu naboigo gosiria obosaria ase ensemo eyio. Na hiyo na hao vijana hawana kazi tuseme, na pia wengi wao huwa wana, wana, wanakula miraa mokoka sijui nini na hawana kitu ya kununua. Sasa wanabidi wapore watu, hawaendi chochote, na hao wanapora ni kutegemea na mtu ambaye anafanya kazi. Mimi mwenyewe wakisema huyu Aden anafanya kazi fulani, akiniona mimi niko na pesa, mimi nitakuwa target kwao, si unasikia? Sasa nimeona hata wengi wakiiba mbuzi hapa, wakipandisha bodaboda, wakipeleka town, wakiuza. Hata wazee pia wanajua hiyo mambo, umesikia? Eh, wamefika huko kila mahali wezi mbuzi. Sasa hiyo jorodi ile wizi tumeshuhudia ni hiyo wezi mbuzi. Hapa kwetu hatuna station yoyote ya polisi. Chief naye anaishi town, hata hana ofisi. Yeah, ni ofisi ambao anatembea. Lakini hata hivyo usalama, wazee na wakina mama na vijana wamekaa wakajadiliana, kila mtu anaambia mule anachunga chamba, ule ako kijijini, aambiwa kila mtu afanye kazi ya usalama, na hiyo usalama tuko naye, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ile shida kubwa iliyoko ni nyinyi kama wazee, wakati kijana yenyu ama msichana yenyu anajihusisha katika ile mambo ambayo hayafai katika kijiji, anashikwa anapelekwa pale police station. Nyinyi kama wazee ndio watu wa kwanza wa kufika ofisi ya DO ama kufika ofisi ya OCS kulia ya kwamba tafadhali bwana ACC, tafadhali bwana OCS, saidia huyu kijanangu, saidia huyu kijanangu, kijanangu sio mtu mbaya. Ilhali sisi wakati tumempata na kisu. Wewe kama huyu kijana wako anafanyia nini kisu? Hiyo kisu anaitumia kufanyia kazi gani? Alafu wewe ndio wa kwanza kufika pale kulia ya kwamba tafadhali saidia huyu kijanangu, saidia huyu msichana wangu. Vitu kama hizo sisi hatuta Mwancho murigereria korwa soroboti oro nigo naikire omoerio bwokumurikira amang'ana maya ase ebiro ebiga korende tosika twanyegera chikoraga chinsa 10 ayo na mange ningo yaretera ase enchera ya obweng'e. Genda gotobwatia ase chinsemo chiche emitandao ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Maiga chikamera soko na kibuna ebichana baigelio gwikira sole ase enchera ya bene nere Lydia Muse na enchera ya Nekerubo Frida twara obuligeria borobia.